«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Прибыль. Килем. Прибыльный клуб. Килемле клуб. Прибыльный клуб. Килемле клуб. ФК Уфа признан самым прибыльным клубом России. Өфө футбол клубы Рәсәйҙә иң килемле клуб тип танылған. ФК Уфа признан самым прибыльным клубом России. Өфө футбол клубы Рәсәйҙә иң килемле клуб тип танылған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».